Irul sportiară. V-a plăcut de sau cât de ori? Serios, mă țet. Ok, e tot ce... Oota, kas need sportlased on kõik sellised, nad saavad kokku ja siis nad omavahel päriselt ei toimugi midagi muud nagu. Ja see, nad ei kasuta seda võimalust ära seal, et arutada midagi. See on täiesti siis kasutamata niss ju. Sportiseks kasutama hakata millegiks kasulikuks. Seda kaksin piisnud, see on jama. No need on need, kuidagi väiksime hüppedega. Need on suusa hüppedega. Suusa lennu maailma meistri võistlus. Need hüppavad 225 meetrit ja niimoodi. No suusa, see pole kõik see meetrit meetriteks. See on suusa hüppes, mäe suusa hüppes. Aga suusa lennu maailma meistri võistlus on noorem. Plannis, see üks on sehnis vist, plannis. Need on nagu laiemate suuskadega hüppavad ühed. Seal on juve täpselt kõik, ei tohi püksid olla. Mõnel on siit kuradi selles siia. Mingu hüppab kuppu faikaga, kui tahad tema enda stiil. Ei võetsu maha, siin on küll neid või eestlasi ka maha või. Kes see oli kõige, mis nõukogus otsustas, see peab rõpselt jukka ainult? Ja loogi kohtunikud kõik mõõdatakse järgi. Üksid ei tõhi olla siit, vaata nad teevad seda, et nad teevad siia pool põlvini siit ja kindi. Erispetsialistid siis. Õhku võtab selle paremini alla, noh. Ei tohi olla. No pangu tiivad, noh. Pangu tiivad, kelle maala see targe, sa peaksid saama linnuks teha ju. Võistlustel on omad kuradi määrused. No, see, nad ei viitsi lihtsalt teha suuremat seda areenat, et kui keegi normaalne vend hüppaks vähemalt 700 meetrit. Seal on täpselt välja arvustus. Kui hakkad liiga kaugele hüppama, siis tuuakse see kuradi üleval trampliini istme see alla poole. Muidu hüppab sinna auku, siis on igas oht liiga suur. No, on üks, kui sul ei ole isegi vantud normaalselt maandurid saaks, nagu mis seal ime pole, et see... Vaata siin näiteks, vaata nüüd, kui ta maanduma hakkab. Ta peab maanduma, vaat, ja kui siin alla auku hüppab, siis on persest. Siis on igastuse võimalus. No aga maandumise hetkel tal juba võiks siis olla ju mingisugune asi, mis tiivad tõmbab, saad saab ägedad liual. No siis on ta teine kui spordiala hoopis. Siis ta ei ole enam see, siis ta on teine spordiala juba. Ah, no ja neil on eraldi selle osa peale, on eraldi spordiala, see on eraldi spordialaks keeratud hoopis. No, jah, see on juba teine jagu. Nagu... Ja siin on omad reeglid, kõik... Ei noh, mõtlen, kui see eesmärk lõpuni kuskile välja jõud on, see on ju ringi ratas, nad lihtsalt käivad, iga aasta saavad kokku hüppavad, on ju, aga see on nagu mingisugune, see on nagu mingi arutu tegevus ju. See on... No tegelikult hakkad mõtlema niimoodi, jah vaata, inimesed teevad päris palju tühja. Ajab 90 kilometrit suusatab jõsti, no on see mõtetud. See osa lopet Soomes on 90 kilometrit maraton, suusa maraton. No ma ei tea, mis mõte, 90 kilometrit piinad ennast. 90 kilometrit see on jah, täitsa. Ja noh, see oleks ka, et oleks siis mingisuguste asja kindla suunaga vaata, et mingisugused vennad omavad paned kokku ja nad teevad niisuguse võistluse oma vahel vaata, mingi kaks poliitilist jõudu, Ansip ja mingisugune teise maa. Siis kõik maailma seda ka olnud, oleks selle Hitleri ja Stalini kokku pannud. Kui mehe on, jah. Siis oleks, kas oleks Saksamaa olnud, Venemaa oleks Saksamaa olnud või vastu pidi. Aga ei ole nii. Eesti maata ei tahtnud vist hakata, sa nagu ütlesid, vaata ka ju, see võttis niimoodi üks mees, no, see oli jah päris huvitav see, kus ta olevad võtnud seal niimoodi krätis kinni Stalinil, see eestlane ja, no võibolla teistel maadel ka seal tegid mingit tervitust niukest. Ja teistis lihtsalt enda ümber niimoodi selle Stalini ja siis pani ta maha tagasi. Selle peale, et Stalin küsis temalt, et kas Eestis on ka tugevaid mehi, vaata. Või ta küsis, et kas sina oled kõige, et selle sama asja küsis ja siis sinna otsa see, et sinu kohta räägid, et sa pidid nagu Eesti kõige kõvem mees olema, midagi niukest vaata. Ja siis kõik need ümberring olid ka nemoodi nagu nad ei osanud reageerida. Muidugi, et tea, mis nüüd läheb kurat maha raskumisega. Ja siis selle peale oli, oota, ei, see võttis me, vähemalt selles mõttes ta oli nagu mehe mees, et ta ka seal oleks teistmoodi käidunud, oleks enda margi ka täis teinud. Aga... Ta tuli Berliinis ju... Olid olümpiamängud 1936, noh ennem kui... No Hitler oli
1934. aastal tulid võimule sisse Saksamaa 1934, jah. Aga see oli Berliini olümpiamängudel kolm, ta tuli kahekordseks olümpiavõitja vabamaadluse ja klassikamaadluses. Siis ta oli Moskvas, kuradi käis selle Stalini juures ja see küsis, et kas mul kõik niisugused kõvad mehed. Kui veel... Siis oli veel Eesti Vabariik, kui ta olümpiavõitjaks Saksamaal tuli. Aga no see oli vastuvõtt oli seal, ma ei tea mis puhul ta sinna kuradi Kremlisse juhtus Moskvasse. Siis muidugi oli julgem, kui meil oli oma riik selja taga vaata, siis niisugust asja teha, siis ei, ei julgenudki ju Stalin. Juba siis oli ikka vist oli juba oli see, aga nad ei tajunud veel, et mis kuradi riik see Venema on, no õieti. No praegu neid võtad siin presidendi tüdruku kurat sülle ja kallistad ja juhtu midagi. Aga selle ühe varve sõna ütlesid oleks tulla maha lastud. Selle pärast hakkadki võibolla neid filme ja asju tegema näkemalt inimestele õpetada, et aru saaksid üldse, mis jõud on reaalselt oli olemas, nende ei olegi seda nagu teadvustanud. Ja hakkavad siin vaad protestima, vaata kui päris mingi vunts oleks praegu kuskil ja mingisugune protestikamp oleks nendega võib teha kohe seal, nad teeks seda veel nii intelligentselt. Ja nad teeks, et kogu see nüks asja, et selleks hetkeks muudavad aja niimoodi, et kõik selles piires, kes tahavad endega mingit keemilist katset tehakse, tulge sinna kohta selleks kella ajaks. Ja see on täpselt see sama kella aeg, kus need protestijad seal on. Ja siis nad ütlevad, et seaduslikult nad ise tulid sinna selle kella aeg. No aga mis katsetasime nende peal nükest ainet, mis tegi nad vaikseks seal. Ja siis nemad pärastki kurdavad, et nende protesti tulnud välja. No isegi nüksest tasemes. Või nad oleks võinud ka nagu noh, lihtsalt seal haiget teha neile päris palju rüüd, ilma küsimata rüüd. Siin on ka vaata, siin on nüüd need hüppajad on maailma karikavõistlustel hüppavad. Aga olümpial on teistmoodi. Vaata, suuskad, näitab näe visse suusatud.